Di hafar besi naitok jeng tabo orang montang tu montang ni jaga hai kaisa jaga belai kaha nadi sing kedeka Kau. di sing tabo Yang hafar nana. Salajak yang begini senadi kameramen kisah yang gurdi Hai cipa. acha oke done omong ke gonda sora tu omor purut kesaro or jagani hasuk kusuk ma or jagani bathakui naikhleke omai ki biu nukjago belai ki biu kaha narok oro phaibe ke photo rok bujak phai mane lama bathakui res khaigei bai oro joto phai photo rok bujak phaibe bathakui phaikhanke joto ma bathak oro haisi location kahani bagai clean khebo nukjagui tongo ke oro joto ma bathak bai gita phaila hanke jata bathai so yaisi botoi laila hanke location ha naitha thok khunumani bagai naithok busu naithok o tui no hojaya de tui bongkhe narkel bagan ni tui o narkel bagan ni je tui awar tongnai abo tui no horjago ko oro tui bisa tui kisno jau bo tui kotor ma si asuk kisno jau ga hafar ke belai naithok kuchung khe naithogo haisi hasuk ni naikhlai chakmani drum bai chakmani hain khata